Christopher, ¿te gusta la manzanita, mi amor? Está rica, está rica, está rica esa manzana de mi bebé. ¿Le gusta la manzanita? ¿Sí? Me la quiere quitar. Está rica. Está rica esa manzana. Está rica. Está rica esa manzana del bebé. Ay, eso de que comer esa manzana entera. Eso la quiere coger él mismo. Él mismo quiere cogerla. De la puntita. Él mismo quiere coger esa manzana. Esa manzana es de él. Cállese. Mmm. Cris, ¿me das un poquito, mi amor? Ya, mi amor, ahora es para que vaya aprendiendo sabor. No es para comerse la toallita, es solo que la cate y la pruebe, ya está. ¿Está rica o maluca? Con un parpadeo me dirás que está deliciosa. Come un set igual al papá. Dios, Christopher, eso solo es chupa, mi amor. Será malo, mire lo que No estamos sé. haciendo. Cris, esta es la primera vez que pruebas comidita, mi amor. Manzanita, mmm. Pero cójala usted, ¿eh? Ah, parece que está usted allí, dígale. ¿Está rica la manzanita? ¿Está rica la manzana? Ya está. Ya está. Ahora, el catador final. Mira la cara de Cristo. Mira eso como No, dice. no se la voy a dar ya. Mira, Cristo, mira. ¿Mm? Mmm. Mmm. Bols menchar. Tú menchar manzana, yo menchar tú manzana. Cris, el carrito, mi amor. Ahora el carrito. Hazle carrito, ya lo hace. ¿Cómo? No la hagas tan largo. No se la hagas tan largo, que la pones muy difícil. ¿Cómo le hace el carrito de mi ángel? Ayer lo hizo bien con tu mamá. Christopher,